Shalom. Huria ni Tuhatta di bagasan Kristus Yesus. Tama mahami pangulan ni Huria, pasahatot tuamu, damang dainang nang songonina po sa bulong, selama ari minggu madihamu. Mingguta sa darion, 5 minggu Septuagesima, nomor 8 Mei, 70 ari nari andorang so haheheon ni Yesus. Doho tema, hanguluan na martua di bagasan Tuhan. Alamasuk mahita di bagasan perminggota di obason, sumuluh hita marhahohomun. Maredehita sian buku Eden nomor 300 ayat sada tabawalu tabasia. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan na sorat, upasonang pe hamu, buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu masianau, ay nalabok doau jala naserep marroha, asa dapotan paradianan asonangan to dimuna. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang asi maroham di hami halak na galeon di idahodo nagogodo musunami
sa italo do hami dibahen hagaleon nami. Dibaheni hupangido hami tuho sa ipargogoy jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaunon ni anakmu haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tabigay makor siyan hina para Kamis. Maredehita sian buku ede nomor 120 alu ayat sada dohot ayat 2. Di tanda di mata
debata nagabi patujulo ni Jamita turpuk na di minggu sadarion ima minggu Septuagesima dibuat dosian 5 Musa 33 ayat 24 sahat tu ayat 20 sia. Tajaha mamargati soring di ayat perpudian non manang di ayat terakhir rapak kita majahasa. Jala taringo tu aser ninna do gumodang do pasu-pasu tu aser sian tu akan anak na asing ikon halomuan ni aka haanggina ibana jala disornopon patna tu bagasan miak. Dang adong nanggosada tu dosun debata ale bangso natigor marsihudul ibana di atas langit mabain haluaon tuho jala di atas obun pargijang jumujung habal gauna. Langit ido inganan ni debata sian mula-mula saali jala banua tongodo manggonggomi tangan na saliling ni leleng. Sian adopamu jala ninna siapon maji. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringan sasadasa say manatap-natap do mata ni Jakob tutano hatubuan ni eme dohot anggur sian akal langit na pe say manetehi do nambur. Tuan ma ale Israel tung ise manasongon ho hodos ada bangso na martua binahin ni Jehovah ibana do lobu-lobu ni hatuamu dohot podang ni hati kosanmu ikon uduk tuho sogot akamusum alay anggo ikon ojakononmu patmu di inganan nasida akan atiboy songoni mahatani debata martua ma akan au bege hatani debata nau peopsa huhud na mangulahosa. Amen. Tabegema kor inas naumi.
Marede hita musesian buku ede nomor 129 ayat 1 dohot ayat 2. Urian itu hata di bagasan Kristus Yesus, di bagasan perngulut ta salilingon, olo do hita mabayan hatsit ni rohani dongata, keluarga ta nang songoni terlumubi itu Tuhan di bata. Alani i, Roma hita tujulo ni Tuhan saunari, lau mangido hasesan ni dosata, martangiak kita di bagasan rohata. Ale di bata Tuhan nami na badia, ama nami di bagasan Yesus Kristus, muliate marohan nami diho, alasay jupang nami do dami na sumurungi, tiki rohami marsoba di adopanmu. Alani pakahulungim di hami na mardusaon, ubahini rodo hami nuaing marsoba di adopanmu, mangido hasesani dosa nami, doson biru-biru nalidui, say jojot do hulaw si hami uhumi. Say uka maasi-asim di hami, jakon mahami gabi anakonmu, alandang di halomohon ho hamamate ni pargeduk, alay hamumbuba ni rohana asa mangudu ibanam. Sesa masaluhut dosa dohot pangalosyon nami, alani roham, pahot maasi ni rohami di hami, asa martua hami, majow goarmi, asa sude na nahula hami, pangalaho, dohot pikiran nami,
tau hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Tangihon maau, hamu akan na mangyahi hati goran, akan na mangalului Jahoba, pabereng-bereng hamuma, dolok batu hapultahan muna, dohot godung persumuran na hinali, haruaran muna, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tabigima kursian narwasto.
patik ni debata dalam tungulunay baru dibuat dosian patik patuluhon dohot papaton dohot lapatan. Maret dia mang. Maret deh. Nomor 214 ayat 122. Sonang di lambung Yesus, sonang narodusi, punang mehoma biar, lau mandapotoni, tokong mijawan Yesus, sairo mahotuan. Lambung Yesus, rapi dalau dusi, ingatan na umpuli, do di lambung nai, ai lumari parade, asona ngatai. Sabar hasorangan narodu Yesus sonar di lambung Yesus kami dalam kasih ingatan naum pulih di lambung patik ni debata nagabeda latu ngulunay baru dibuat dosian patik patuluhon dohot papaton songoni nang lapatan na. Songonon ma patik ni debata patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalan na ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar ujaran naroa manang mangasi marhite-hite goarni debata ay di natarsosak dohot di tangiang dohot di puji-pujiat dosi dohonon goarni debata patik paopaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari ma ulahamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam ai dinonom ari do ditoppa debatam langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jaladi parbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon
Wala ni hatan ni bata. Atong rap mangidugogo mahita tu Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hubarto patikmi. Amen. Tabigima kursian ama. Mari kita mesti sian buku de nomor 453 ayat sada taba ayat tolu. Siana sagoari
dogoarmu saud malu aton liki nasarat menisibolis ikon segamai noni doaki doaki olani do emeki doaki Jesus di taha tidakon ma haporsiaw tay songon na hina tidakon ni ungata sa haporsiaw di portibion rap madok mahita au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatudosan na manopalangit doho tano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si antor di perbadia adoran sohaguan ido tuhata na manaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang jala tua tu banua torudung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persia dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amen tabi gema kursian pepe tabi gema ting-ting namasa di huriata na sa mingguan Salom madihita salut na manginang. Damang dainang hurian itu hatta na hinahulongan itu hatta Jesus Kristus. Tabigima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon. Na parjulo sidang umum jemaat titing paduahon. Di hari Minggu tanggal 8 Februari 2026 dung sipul parmingguon arian maringanan di gereja Tol di Patupahuriat tado sidang umum jemaat agenda sidang laporan pertanggungjawaban majelis jemaat tentang pelayanan dan keuangan tahun 2025 dan rencana program tahun 2026 pinangido tu ruas ni huriata di KPI Padang Bulan naung majalo malua manang naik sidi asa rapria mahita madohoti sidangi napaduahon berita ni parhepengon ni huriata di bagasan saminggon songon nasomal barita ni parhepengon ni huriata di bagasan saminggon buima taida di lembaran harotas naung pinarade ni huriata ima di atas meja di joloni garejata namangihut manang napatuluhon namar tugas makubasi manang majakon ruas namar minggu di mingguta tanggal 8 Februari 2026
di parmingguon manogot sian sektor pitu dohot na posobulong ni Huriata, di parmingguon arian sian sektor ualu dohot na posobulong ni Huriata, di parmingguon botari sian sektor sia dohot na posobulong ni Huriata, di parmingguon borngin sian sektor 10 dohot na posobulong ni Huriata. So nima titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa minggon. Dinalaho para di rohata hita, manomo-nomo hata ni tuhata, marede mahita. Damina sumurong siyan sa luhod na roha, ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Hata ni dibata dihita di minggu sandarion, ima natar surat di Matius bidu 5 ayat sada saat matu ayat 12. Matius bidu 5 ayat sada satu ayat 12. Mungkin dang biasa kita meluhuban usuluh tu hita auma maja ayat sada satu ayat 2. Dungi di ayat 1 ayat 10 margati sori mahita alai dang ayat per ayat. Misalnya hubay manon martua mana pogos tordi sudi mahita mengalusi
ai dinasida do harajau banua gijang. Martua ma niku ruas mamuse. Jadi hirasoni ma metode majahita jusahalion. Auma maja ayat 1 ayat 2. Dungi mahita di ayat 1 ayat sia marga tisorin. Dungi di ayat 10 1 ayat 12 mahita musia sudi. Mudah-mudahan tidak ada problem. Ya fokuslah. Tahun laima. Asa dong diida Yesus halak nasai toropi. Nako mai bana tu sada tor jadi hudul madisi. Dungi didapoton aka sisiana ma ibana. Dungi marsuara ma ibana mengajari nasida ni nama martua ma napogostodi. Martua mana marsak roha. Martua mana labok roha. Martua ma nama was male mida hati goran. Ai si pabosuro do nasida. Martua ma nasi roha. Ai sia-sia do nasida. Martua ma parroha na yas. Ai idau nasida do debata. Martua ma si bae dame. Ai goaro do nasida anak ni debata. Martua mana pina buru-buru ni halak ala ni hati goran. Ai di nasida do harajaon banua gijangi. Rak mahita. Martua mahamu. Molo diisai halak kamu. Manang di paburu-buru. Manang di patubu ragam ni hata naroa. Nasutu dopak kamu alania. Las maruhamuna. Ala marulop-olop. Ai gudang do pamuna banua gijangi. Sisoni do paburu-buru. Akka panurirang na jumolo siak kamu. Amin. Damang denang agak maol doa macam tahono. Molo nasugot harus berganti haluan. Tadi pagi saya tidak terlalu sulit mengkhotbahkan karena metodenya tidak terlalu sulit. Ini sangat sulit ala molo nasugot kan ala akan aposo, jadi lumayan mudah untuk bisa teori komunikasinya. Nah jadi damang denang naung matua dalam arti nunga gudang pengalaman. Jadi mas saya mau lu jami tahunon. Alai itu bukan bukan pembelaan diri. Ya saya berusaha asa murah taatu si jami tahu. Jadi ala masai diargaon halak batak toba do. Ala diargaon hita halak batak do. Jolma na mertua. Saya yakin semua sudah do hita makirim taringot tu na mertua. Tetapi ada baiknya kita klarifikasi. Tapatakas majo ado sasitong na hata mertua. Mula didok mertua barangkali ada di sini orang sastra ya terminologinya. Mulai dok mertua sian hata tua dang matua tua ido na merlapatan mai toras pir togu. Bagaimana bisa togu? Bagaimana pir? Harus ada proses antara yang panas nangali. Itu prosesnya. Gabi pir may bana. Matoras may bana. Mulai siyan na met sah may tunamatua. Jadi secara praktis begini. Mulai do martua matoras di parange
matoras nang dipabahenang. Itu orang yang mertua. Itu terminologinya. Matoras diparangi, wise, bijaksana. Ada orang bisa pintar, ada orang bisa tua, alai dan bijaksana. Asal namanya tua do baon. Dia mungkin secara umum bisa tua, tetapi cara berpikirnya pangatusiyonna, parangena, jala pabahenana, dan toras. Damang dainang, alanidura molo di Talabata. Nggak tahu sampai sekarang. Apakah pemahaman na mertua masai ngot do pehita halak Batak toba di si ima. Molo adong namate makar. Ini orang Batak mabiar do tu namate. Puasa. Kan molo makatai ta adong nama ngamal satabi jabon nina do kan. Puasa itu tanda ketakutan kita sebenarnya tunamate satabi jabon. Satabi jabon. Enggak ada begitu lagi. Molo kana porsia do ita unang besongoni. Ang betul nungata luhamatean dibantuhan Yesusi ngamate be johamatean di dia sorok alai saya setebi jawon mati setedak songoni betul berarti biar ada itu tu namate tapi mulu neng madok nasusumani dak setebi de Tuhan nang song oh setebi itu dulu ya. Jadi dia lamata, mula dong lamate, mau bertingkat-tingkat dogan. Ya, bertingkat-tingkat do. Agak banyak lah, karena disertasi saya tentang ini. Adong may dok na matopas tataring. Mula matopas tataring, satabi hamuakai namay kan. Mula lain, mula poso, ay manamaol. Mula matopas tataring, alamar lapatan memang pola pikirnya alak bata na mga lopa di tataring inata do. Jadi alani do dong edeh bataki tataring parapian. Dengar tamia mang, oh gitu ya. Molo di edeh hubigi omak tahe. Sogot manogoti. Ngalau marta tu tataring inatai merdadang apa bahasa Batak merdadang alangali di toba jadi sebelum lau imana tu ladang tu apa hauma jolo martataring memang Tuhan pasu anak kita di pangarat Tuhan jadi mulai dok matopas tataring ina maina mate na modding molo ama na moding ama di dok mapunggol ulu ala ama do uluan. Jadi mula dong na mate makar mate matopas tataring mapunggol ulu say marsa do ala mata itu ribade do mau siya kami Tuhan iban mempertanyakan mengalangi dan si pahit guarna. Jadi bagi orang Batak molo mati poso dan matoras dope itu dianggap mabia kutub. Alani do halak Batak saya dihirim rohana ikon saur matua. Maranak marboru marpaopu si anak si boru ima hamuliaon ima asangapon ima hagabeon ima hamuraon. Jadi ima ukuran nyalak Batak mertua. Maka saya tanya usuk nakil, apakah merlaku dobe? Setabi dah, setabi mangina, na cita do, na suadong marianako. Maka nedo mertua maina.
parbuini bertiana. Martua mahawakaina nabui marpabui parbuani bertian. Alai molo dang adong. Martua doi. Alani do di alak sirakom mai. Dangarok kasiani. Itu di alak Batak. Terjadi do pe di Hami, di keluarga nami dong doi. Nga disoni nang pendeta. Disuruh di Pasirakon. Aladang adong dili ador. Hacik nahi Tuhan. Ala ni ukurannya na martuaon ima maranak marboru marpaopu. Mamora hagabeon hamoraon hasangampon. Kalau orang sudah mencapai di titik itu maka orang merasa mertua. Mertua mahodai dah. Boy ho. Sahur matua mata nahinan. Kaboy do tersinggung kita naso Mariana konon. Jadi damang denang ima pemahaman ni halak Batak dia kena mertua. Jadi alan ini secara positif kita melihat bahwa ada orang ingin memperjuangkan hidupnya. Maka saudara-saudara anak-anak muda dong aku akan menapo susah doi unak ko ngebut markarenta mati huan non geleng mudo susah unang ulan na salai mati huan non geleng mudo na susah kana si maroha mati mamatay habe dana dobi SD dobi SMP dobi hola nalanya ha dang dijaga amatai hadirionna. Harusnya kan dia iya. Aku perlu sehat. Unang marsai tanonau mati tanonau gelek kuruna susah. Begitu. Itu ada proses. Netabu do na mengalangi mati apa namanya mati mamete mangaton gitu ya. Enak itu, tapi jaga. Ada proses itu namanya apa? Kemauan untuk memuaskan hasrat nafsu dan menahan diri dari nafsu. Itu orang yang mertua. Mertua bah. Dang bui buang, dang ngolo medebu. Itu soal makanan, soal korupsi kan. Mertua bang dang betul, dang korupsi obah. Habe diho dibebani hepengi doho. Bukan tidak ada kesempatan, tapi dia tahu apa yang saya lakukan, apa yang saya ambil. Itu orang nomor tua. Jadi ukuran nih hatuau ini memang sangat banyak. Jadi amanginang hudok matuhita songono. Namar tua ima halak nasadar, jolma nasadar manada dirim. Manada dirim tandai maaf panadayo diri dona parjolo asabuhita mengerti iya saya kan sebagai suami iya saya kan sebagai istri iya saya sebagai anak panadayo diri dung manada diri ise bana dungi diulahumma diulahumma panadayo dirina. Ya, au padita doa. Dang na solo morohaku. Dang na solo morohaku. Dang na solo morohaku alai ala padita doa. Au opung lisianu doa. Dang na solo morohaku. Dang na solo morohaku alai nunga opung au. Jagauku mapakatayopku. Proses menjaga diri, mengenal diri, lalu adong madiulahon dan efeknya ada, dampaknya double impact. Gabi pasu-pasu, jadi berkat. Minggu depan khotbah kita tentang berkat. Idul apatan ina mertua sasitongna. Alai ma teoritiku. Terlalu teoritis ya. Atau kubai masa ada turus buti.
Melaudok martua mahudai nang. Berjudoh mar minggu, bobi marsahai pamatangmu. Bobi gudang harsa, martua mahuwa inang, niku tu sada ina nama balu, nong matua. Setuju doh hita hata martua di si? Setuju doh? Amin? Amin. Martua may mana? Ay di sarioni mana do baga joroi, ngaloje mana? Martukok dope, marsa dope, pikiran na dope. Jadi ima martua mahodai nang roho tu gerejaon, bope godak paru kilomu. Ala buah, ala hola sautik sitik rohana, amala satu gereja, aci pamataku. Alai molo gogodo todina, lau mai bana tu gereja. Ima na martua, manang hudok mamusebuti. Martua maruas na modohodok. Setuju doh hita mangina? Martua maruas na modohodok. Ai dabo ta pasu-pasu di mana. Setuju doh? Bahasa. Salah orang modohodok. Artinya ada kita bisa, kaboy do di beda kamu. Masa dibilang pendeta martua mana mau dodok. Olo do pengor. Madidi do. Mertua mai? Iya. Jadi kita paham sekarang di mana meletakkan mertuaon asa murado. Jadi nunga be murah. Tatu si hatai. Ya. Ima pangajarion ni Jesus ditiki diberengi bana na toropi. Dungi Roma sisiana nako ma Jesus tudolok. Di waktu aku persiapan khotbah saminggu na lewat didolok do di pikiraku. HP tersurat nakit didok ditor. Mulai doktor tor monitor ketua hinak. Dangi masuna. Pau puku. Olo do marin tor monitor ketua. Ayah aduh niku. Mulai doktor dangi masuna nah, dangi itu enggak tahu loh saya. Mulai di doktor dolok. Jadi di dok mulai di dok dolok pangatusion ni halak Yahudi. Mulai di dok dolok nakok tu dolok. Nama palanggata pertangyangan, nalau parmingguan, nalau pajupa do todina, doho debata. Itu makanya Musa naik ke atas gunung, pajupa do debata. Lau masih Abraham, minggu naro jamita si Abraham. Nako masih Abraham, lau tu gunung Moria, elehum ma anak mi. Jadi nako tu dolok, nako tu tor. Imaka natoropi jala khusus nasisianai nako mana sida dijumpai ma Yesus dibereng Yesus mana sida molo didok dibereng amanginang dang namar lampatan asal libereng ini penting beda do mamereng doho na mapanok noti. Bereng ma, ida ma. Jadi di ida Yesus mana sida. Ini soal cara pandang Bapak Ibu. Begini, molo au misalnya kepala bank. Contoh ini ya, contoh doang. Mulau kepala bank, jadi maroam ma akajolma misalnya pagi-pagi naik mobil, pakai tas. Oh ini apa? Begitu kalau saya kepala bank ya, begitu hubereng akajolma natorobi, oh ini apa namanya pelanggan saya, maka saya senang. Jadi mata saya melihat orang itu adalah apa? Investasi.
Au mamereng tolmai investasi. Molo anak tadi pagi saya bilang ada banyak juga anak muda di sini bilang. Kalau anak apa yang namanya anak muda melihat misalnya jalan misalnya Taylor Swift, tadamu akal Taylor Swift akan apa sodomamu. Manang na isi siapa Miss Kecantikan sekarang siapa? Lupa saya. Ya, dari Sumatera Utara pernah ada Miss Kecantikan. Jadi kalau jalan dia kan, apa yang ada di benak pikiran kita? Cantik. Lalu apa otak yang liar itu lain-lain gitu. Jadi mata itu mempengaruhi penilaian kita terhadap seseorang. Kadang-kadang kan, tapi ada orang bisa kadang-kadang apa maksud sama pendeta ini? Tadi pagi ada ibu-ibu cantik memang, ada 3 orang. Hai, cantik sekali kau, saya bilang. Tidak ada maksud apa-apa soal itu. Karena memang saya lihat dia cantik, bagus, selesai. Alai maksudnya di soal ditiki di ida Yesus natoropi itor makuling doto dini Yesus. Wah, ayo kana kajol mana susah doon. Ayo kana mawas male doon mida hati goran. Akana mawas male doon tujuh harajaun ni dewata. Itu maksudnya manginang. Agar kita bisa saya bantu asa murah urupi kita. Mohon maaf ya kalau lama kasih tanda batuk-batuk lah. Ini khotbah harus agak lama sedikit. Nah, jadi dibereng Yesus mana sida. Ayo kabar bada-bada do. Dangin na Yesus tahu. Ayo kan pating-ting adoh roh tu gereja api perbeda-beda do. Dak songoni cara pandang ni gereja. Dak songoni Yesus mamereng na sida. Ay par jahat do na sida, par dosa bolo do na sida. Dangi dibereng Yesus mah alah teh ngapala roh halakon. Ngaro halakon. Ya doa tiki mulu Korwil. Kalau diami distrik superintendent. Topu mau sadar itu gereja. Alehu sengaja terlap. Marjamita madonga padita ninna mabuti. Unang paturu-turu mas tu gereja. Unang paturu-turu baju baru tu gereja. Sip nama itu. Buah doa Tuhan mengajari kami padita. Jadi Allah moto do maksud ni padita ni sei. Allah baru tahu baru, kan baru tahu baru gitu ya. Jadi ngai doko kamu teh selamat tahu baru. Nah, jadi Allah baru tahu baru do ing hoboto. Jadi niku mah duk saya gereja. Isi do masuk mu padita ni. Isi anui. Roh itu gereja patudu tu baju baru nei doi. Udok mabuti. Padita. Ita daho doi sei. Kan ina nama balu doi. Suku jotong baju baru nei isi manuho. Anu nga cerita mana tu au. Parumain na do manur baju nai. Matonana inang pakai ma baju baru datu gereja. Di boto ono maksud tu padita. Molo rope bana patuduh baju baru nai. Dang na tuoi tu de batadoi asa martangi yang doi bana. Tuhan baju baru kon parumai kudo manuhoron. Di boto ono padita dampak nyona noniku. Molo dituor helana hedua sipatu baru. Nanti hamu kaya nakon nami. Adong maniak ni rohamu na manur sipatu baru ni bahapa sipatu ni oma baju ni bahapa baju ni oma. Kabi mabiar ruasya noniku. Daksongo ni cara pandang. Ajari mana sida mau lihat ma Tuhan diberi kodo baju baru kon.
boruku do manuhoro Tuhan HP otik do gaji ni boruki. Cara pandang kita terhadap sesuatu menentukan sikap kita terhadap sesuatu. Bisakah Bapak Ibu maksud tu? Ido maksud tu di bereng Yesus manasida. Bah, dak parbada-bada nai, dang dosa nai na di bereng. Amak tahe, gabe di dok ma di Yesus ma martua ma na pogos todi. Gabi di leo di Yesus do hata tua da sida, dang bura-bura, hata pasu-pasu do, dang pasi-pasi. Bisakah boy ma tatu siya mangina? Jadi Roma damang dainang. Banggalah anak-anak kami ini semua. Aku mau beli baju mama ya. Utur pia ma baju mdah. Minggu mau dah ma. Ay tu gereja do tonanay paru main ni padita. Jadi dang mulai dangi pakai non. Macam mana inang? Jadinya inang pakai baju yang kukirim. Enggak, kenapa? Dilarang pendeta. Bisakah kita mengerti sekarang? Ya. Agar cara pandang kita terhadap sesuatu itu dungi las marohata tong Tuhan sipatu baru kon naitur boruku doon. Las rohaku memakai sipatu Tuhan. Itu loh cara pandangnya. Jadi jual mana martua. Nggak harus mahal kali, harus 10 juta, 20 juta. Nggak dong. Ini Tuhan baju diberi boruku. Anakku. Jual mana martua ma boruki. Ima di do Yesus martua maha aka napogos todi. Perhatikan Bapak Ibu, sia hatam martua hola sada do martua tu todi. Lain nai na asi roha na yes roha. Roha sudah roha. Adakah Bapak Ibu bisa menganalisa itu? Di Halak Batak hampir dibedakan do todi do roha. Jadi sumbernya adalah todi, napogos todi. Anak ngajam 12. Singkat lah hot boy ini. Ya. Jadi napogos todi nasida namar lapata mai molo mamora hita, saya kasih bandingan. Molo mamora hita memurah di arta maksud saya, banyak uang, kaya, apalagi Mas Antam. Gimana sekarang? Baru kalit. Berapa Mas sekarang? Masih tetap 3 juta? Wih, mau juga jual emas lah kita Pak. Jual apa emas kita ini? Mamora di harta. Ada orang kaya harta tapi miskin rohaninya. Mamora, saya selalu doakan jemaat, Tuhan loas maruason, mamora di harta, mamora di partodion. Jadi di do Yesus di son, martua manapogos todi na namar lapatan imanaki molo mamora hita. Ada yang kita banggakan. Dalam teori kepribadian, ketika kita punya investasi banyak, punya fasilitas banyak, maka self confidence kita, rasa percaya diri seseorang. Soalnya minar bohib kita, imana baru kita mah kita bah, ide kita mangan gitu. Sepertinya mengasangi dia. Kenapa? Dia bangga ada yang diandalkan. Minggu lalu saya khotbah di GKP Kuala Bekala Husukun. Ya do kamu merdalan idang mengantongi dompet. Saya selalu. Iya, enggak bawa dompet, enggak bawa uang, enggak bawa handphone. Ya, saya belajar agar saya tidak tergantung dengan uang. Tangkap polisi tidak apa-apa. Memang sampai sekarang belum pernah ditangkap polisi. Tidak apa-apa, iya silakan ini. Nah, jadi Bapak Ibu, mulai dok napogos todi ada ketergantungan penuh pada Tuhan. Marsigatung doi mana tu Tuhan nih? Mate mangolu susape manang sonang toguau ale Tuhan.
Imana pogos todi, marsigatung, mulurang adokko Tuhan mati mauda. Adok piar tahun, mulunang di pasu-pasu, mati doa Tuhan. Adok pe mobilon, adok piar takon, adok pe sudion, mulunang di pasu-pasu, dang adong margunai. Tuaha marguna bei, nanggodang sinamot dia. Tu surgodo sabulo, imana ridok na pugustodi. Jadi akajolma na pugustodi ya manginang bernit dong uluna, hacit do, godang do paru kilona, alai di pangasahod do di bata. Alanimo la kajolma na pugustodi na marsiho tu di bata, ima gabi roha dami. Roha dami matong. Roha las ni roha ang aneng muru kau niya tua mataon. Letahe ahu marsigat tuk tiri bata. Woro mamurukon. Martua mahoinang unang gabi marbada. Jadi damang dainang sianido parjolo na marsiho tu Jehovah tu di batado dungi mia mayas ni roha. Labok ni roha. Jala togu haporsiaon. Nyaka na porsiai. Ima lapatan na di ba Jesus pangajarioni marede majuhita bukede 464 hubuan ma diriku. Bukuede 464 hubuan ma diriku. Opat onom opat. Hubuan madiriku Tuhan ibuku ayaw dosinomu umbay narbang Agalak madiri agalak Maro aku bison managama Tondimi masuru naboy jadi damang dainang dakolat tu sisian nai hatai doho donak tuau doho donak tu damang doho daina akayanakon na taingo ma dakolan nasiai rumusan dakolani gabijol mana martua molo benge toinang diha benge toko hatuomi diha benge toko habaluomi martua maho dakolan nasiai martua maho amang molo diha benge toko ngolu na martuhan asab unang gabi madele hita. Jadi di paboa Jesus doi na tuita asa martua hita. Ditiki didok nakin rodo na toropi nakok matu dolok ima parjupata dok debata maka Roma hita tu garejon buam ma arsak mi unang adong madok ruas na tu gareja ulan na mana patok ke bengiro
pasahato kepeng daungi. Dang rohita tu gerejon. Daung amangina. Daung. Hubuan madiriku Tuhan hibul tuho. Molo talia pehepengi hadiriut tadoi. Karakter kita tangyak tadoi. Apakah Bapak Ibu molo lapa pungu pilihan Tuhan? Asima jorohan. Marsahai bolo dosima tuhaku Tuhan. So ikut dioperasi. Buhado ba enokku Tuhan silionokku tuho dihapo gosokot. Ino pertanyaan tado di mata perjupatan waing. Roma ita tu baga joro tabo amma. Ay molo talia pepeliani arsak tadoi lasni rohat tadoi sihol tadoi jala pakirimota uliam pada Tuhan. Alai pasu-pasu maulok. Uliam pada Tuhan pasu-pasu manguluki. Asa unang saya marisua kita manginang rotu baga joro. Perlu baga. Ya pakai lipstick. Kadang-kadang inang pendeta lama po. Inang pendeta ya pakai lipstick. Lama kali sih mah bilang. Oh tapi kupikir iyalah perlu dia cantik. Perlu cantik, amin. Kenapa takut? Perlu do baga. Perlu cantik. Perlu manis. Perlu bagus. Ya, buruku sampai kukunya pun apa namanya itu? Apa kuku apa itu? Yang merah-merah dibikinnya berbunga-bunga begini kan? Perlu cantik apa-apa anak-anakku semua. Iyalah, perlu cantik, perlu ganteng, perlu bagus penampilanmu. Kalau kau nanti jadi manajer, jadi ini. Kalau begini-begini yang penampilanmu. Enggaklah. Roma hita tu baga joron Tuhan. Kupilihom ma. Alay pasu-pasu maulok. Pasu-pasu ma karakterhu. Pasu-pasu ke pribadi aku. Ido dihita nuaing di pasar debata asa gabi zolma na martua. Amin martangyang. Mulai ima Tuhan di halo mohon rohab siya kami. Marsiajar mahami di habing ito ni ngulu. Maka sabab pon ngulu na dilihomi. Loas mahami mamora. Mamora di arta. Nang mamora di partodioni. Mulak mahami di bagasa pakirimon na baru asa gabi zolma na martua hami Tuhan loja pihami marhoy-hoy pihami hir hodok nami Tuhan sipata naing madili hami alai padamu do itu hami say na donganom do hami rasi rasa ro ajal ni hasiang anon alani pasabam asa tugu aporsion nai partot dion nami madalani ngului. Roro hami Tuhan mabuan arsa nami. Ala nasetulus dope sita-sita ni rohanami. Dak tulus dope Tuhan pangiduan nami taringot tu akayana kon nami. Ana marsikola do piakena kon nami. Lomo si pataro hanami Tuhan. Dia kahamaulon ni portibi. Rupi mahami mangatu si lomo ni roham. Jala patugu mahami mangulah lomo ni roham. Pasupahan sumakayana kon nami. Na soda pota parkarizua dope asi maroham apu lima akaruasi
Di pasu-pasu oma Tuhan kay anak ko nami naong dapota karejoi. Asa marlas ni rohana sida, roh tu baga joro pasangap ko. Di pasu-pasu ma Tuhan ruas ni huria. Nasai makirim di parsari pion nadame nasyaku. Tak tagamot Tuhan dia kahamaulo ni portibion. Akaruas ni uriami na poso. Ama na poso, ina na poso. Mungkin perong aka ama na matua, ina na matua. Sahay na yung manibil siya dalan na. Patugo matuhan na porsyon. Asagok dami na sumuro. Jala jol mana martua. Ya kami na makirim gok pasu-pasu. Apuli mahami Tuhan di hamaulo ni. Dina tartuk-tuk kami jala mabugang. Dina tartuk-tuk kami jala mardosa. Rodo kami dihapuguson ni partot diyon nami. Alay mulak mami di baga sa ngulo na baru di baga sa pasu-pasu na manok to. Marhitian ako Jesus Kristus. Muli hati mariho Tuhan. Amin. Taparadi marohata. Marede mahita. Hut ma taparadi pilihan tubaga joro ni di bata.
ni dibata nagabi odolan ni aporsyata pasahat pilihata tu dibata. Ganugma ni ujar ni rohana. Unang masya muruk malaksian naso terjua. Ay dihahulungi dibata donalas roha mga leon. Alay marhuaso do dibata. Manguseon salut asya situhamu. Asa sadok tuk situtu di hamu. Jala marlobi-lobi hamu. Lau patupaon salut. Ulaon nadinggan. Amin. Pak Jongdong mah itu sudah. Ali di bata manami na di bono gijang.
di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Odo mualinasa ulibasa na maulitus. Dison hupasat ami do pelan hamulotion nami tuho. Sai jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion. Asa gabi dala panidang yon. Persaora dot ulaw nasi ni roha di huriamon. Bahin mangulu nami gabi pilihan na hubar tulomo ni roham. Jala parsidot paron harajaon mo. Holong hasitongan dot adeamyo di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say toktong madok mauliate to. Di bagasan guani anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin da di Banua Gijang, say pinorba dia maguharmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roam di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon ma dihami sadarion angoluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangudsunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala si marohana minaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodi.